Algamas on saade Pühapäev Toomas Pauriga. Tere, head raadio Ring FM-i kuulajad. Ilus suvi on, oi kui ilus suvi, tahame kohe plaksuda, äkki plaksutame igaüks kodus, mina siin. Nii ilus suvi, päike paistab, ilm on soe, 31 kraadi on sooja ja ei ole mõtet viriseda, et vihma oli nii palju, nüüd on sooja, rõõmustame selle üle. Aga meie alustame siin Pühapäev Toomas Pauriga ja minu saatekülaliseks on poliitik Maik Kalamus. Oled sa poliitik, jah? Tervitus. Ei, ma ei pea ennast poliitikuks, ma olen lihtsalt poliitaktivist, sest et ma eeldan, et poliitikud saavad raha selle eest, aga mina teen puhtalt oma tasku pealt ja oma huvide pealt. Ma ei pea ennast üldse poliitikuks. No sa oled noor mees ka, oled 50 või? Jah, ise arvan ka, et ma olen noor. Muidugi, ise arvad äkki oled 30. Aga küsin sinu käest, Maik, Eestis sa elasid kus kohas? No ma sündisin üldse Kuusalus, Tallinna ligidal Kuusalus, aga elasin siis Mustvee ligidal, Jõgeval ja siis päris pikalt Tartus ka. Tartu linnas kohe? Jah, täitsa Tartu linnas. Ja käisid... seal sai ka koolis käidud. No vähemalt sealt koolis käinud ja käisid ülikoolis ka või? No ma käisin EPAS, see on siis põllumajandus, ülikool nüüd, et ma õppisin seal metsatööstust. Vai, see on nii hea kool, mina õppisin ka seal, me oleme siis koolivennad. Ja siis ühel hetkel otsustasid, et lähed ära siit. Kes sind kiusas või mis viga oli? Ei olnudki midagi viga, kui peale siis EPAT sai töötatud siis ütleme puiduäris ja kui see firma, kus ma puiduäris juht olin, osain koos, müüdi siis Stora Ensole. Kui see ära müüdi, siis tekkis selline hetk, et mida ma edasi teen. Ja ma mõtlesin, et tahaks natuke keeli õppida, tahaks natuke maailma ka näha, et lähen kas või sinna mõneks kuuks Inglismaale, lähen vaatan, kuidas seal elu on, võib-olla teen ka seal natukene õpinguid ja niimoodi oligi, et lihtsalt nii palju sai ennem tööd tehtud, nii pikad päevad olid tööl, et mõtlesin, et nüüd võiks natukene ka puhata ja minna vaata, kuidas mujal asjad käivad, sest ega ma eriti ei olnud kuskil eriti reisin, no lihtsalt võib-olla ainult need väiksed suvised nagu puhkereisid, aga siis sa ei näe veel, mis seal tegelikkuses toimub, nii et siis ma läksingi põhimõtteliselt ühe otsapiletiga otse Londonisse. Kui vana sa siis oled? See oli 2002, nii et ma eeldan, et ma olin kuskil seal 25 kandis. Ja lõpuks sattusid Ameerikasse? Jah, Ameerikas ma olin natuke ennem ka käinud. Inglismaal sai ka tööd tehtud, seal sai ka sõjaväeosas töötatud ja sai ka koolis käidud. Ja siis tekkis võimalus USA-sse minna, aga ega see ei olnud nii sama lihtne, nii nagu ütleme televisioonis näete, kuidas nad üle piiri jooksevad. Et kui ametlikult tahad minna, siis on ikkagi see asjaajamine päris pikk ja peate tõestama elulugu, oma kooli asju. Pidin isegi võtma Inglismaalt paberi Siseministeeriumist, et ühtegi kuritegu pole teinud samamoodi Eestis. Nii et see oli pikk protsess, mis võttis 3 aastat aega ja 2012 siis sain võimaluse minna sinna ametlikult tööle. Selles mõttes, et juba mu isal oli unistus, et ükskord minna USA-sse, et ikkagi ta on kõigi võimaluste maa ja kui tööd teha, siis ka midagi jääb taskusse. Et noored, kes uisapäisad tahavad minema joosta, siis... Maiku käest kuulsite, see ei ole nii sama lihtne. Jaa, kindlasti tahan ütelda noortele, mul on siin päris palju noori ühendust võtnud ja ma olen ütelnud, et tulge Ameerikasse küll, aga tulge siia õppima. Te saate ka kooli kõrvalt käia ilusasti tööl, ei ole mingit probleemi, aga ärge illegaaliks siia küll tulge. Siis on teie elu väga raske, et siis on põhimõtteliselt olete orjastaatuses. Ühe asja ütlen veel noortele, et USA-s on natuke teine haridussüsteem. Näiteks kui Eestis kustuvad sul punktid, koolis käidud punktid, ütleme 5 aastaga, siis siin nad ei kustu kunagi. Ja Eestist, kui on teil kool pooleli jäänud ülikool, võtke välja siis transkript ja tulge sellega USA-sse ja siin saate oma õpinguid jätkata. Nii et kui kunagi on pooleli jäänud, aga tahate edasi õppida, siis see on täitsa võimalik siin USA-s. Oled sa pereinimene? Ikka pereinimene. Mitu last sul on? Naise 2 peal on 4 last, nii et kõige vanem on 20, kõige noorem on 3-aastane. Sul on siis mitu abielu juba? Ei ole. Ei ole, selge. No vähemalt ütleme, kuidas meil on siin keeruline lapsi kasvatada, kõik on kallis ja kuidas Ameerikas on, USA-s? Eks ta ole ka kallis, aga siin on süsteem natuke teistmoodi üles ehitatud. No muidugi see on erinevates osariikides, iga osariik on põhimõtteliselt nagu eraldi riik, aga erinevate seadustega, aga näiteks siin samas Marylandis lasteaed on umbes $1600 kuus. Aga jällegi teistpidiselt on see, et iga lapse pealt sa maksad vähem makse. Nii et mida rohkem sul lapsi on, seda rohkem jääb sulle taskusse ja üldse maksud on siin ju ei ole ju, käibemaksu ei ole Ameerikas üldse. Ei ole ravimite pealt, üldse mitte millegi pealt.
ei ole. Et siin on ainult see müügimaks, aga see on siis, kui poest midagi ostada. Toidukaupadel niikuinii ei ole, lastekaupadel mitte mingisuguseid makse. Ja tavalised maksud, kui sa oled ettevõtja või sa oled füüsilisest ettevõtja, siis siin on see süsteem hoopis teine. Mitte nii nagu Eestis, et kus Eestis ettevõtja võetakse kui viimast pätti varast, siis siin on see ikkagi natuke teistmoodi ja sa saad endale nii palju, ütleme, siin on nagu see kulusüsteem, et kui Eestis on see, et sa ei saa midagi maha kanda isegi, ütleme, kui sa trennis käid, sa ei saa neid trennikulusid sinna maha käia, oma reiside kulusid ei saa maha arvestada, siis Ameerikas on see süsteem täiesti teistmoodi. Et siin on kõik tehtud ettevõtle sõbralikuks. Ütleme, et kui sa oled tavaline tööinimene, käid tööl ja sul on 4 last, et siis kuu lõpus ei pea näppu imema kõik koos oma lastega. Kindlasti mitte, et isegi, ma võin ütelda seda, et minu firmas koristajate miinimumpalk on $25 tunnis, nii et ma usun, et see ei ole üldse vähe ja iga perekond elab normaalselt ära, et siin on ka erinevad võimalusi, kui sul tõesti on raskused, siis saad ka, ütleme, vallamajast abi, et kedagi niisama tänavale ei jäeta, et need, mida te näete televisioonis seal, kus on kodutud ja narkarid tänavate peal, need on suurem osa, nad on vaimuhaiged inimesed, sest et siin ei ole ju neid, ütleme, kinniseid vaimuhaiglaid, vaid kõik lastakse tänavate peale. Nii et see selles mõttes on natuke teine süsteem. Ja ütleb niimoodi, et kui sa sporti teed, siis jääb sul aega ka, ütleme, peale tööd. Kindlasti ma usun, et igal inimesel, kes vähegi tahab, on aega seda sporti teha. Mina teen ise 2 korda nädalas ja see tunnikene, ma usun, et see igaüks tegelikult leiaks. Et paljud ütlevad seda, et kus ma jõuan peale 5, tulen koju, olen väsinud. Aga mis sa siis teed? Istud diivanile, sööd pitsat ja mis kasu sellest sul on? Nii et ütleme samamoodi nagu õpingutega, et sa pead seda kogu aeg tegema. Muidu sa jääd lihtsalt seisma ja samamoodi nagu musklid peab ka aju arendama. Nii et ma usun, et see kõik peab käima koos ja inimene peab liikuma. Inimene mandub ära. See on, mida mina arvan. Maik Kalabus, oled sa kunagi poliitikas olnud? Ei ole, kusjuures, kuna ma olen nagu suuremas elust olnud äris ja just nagu ütleme füüsiliste isikust ettevõtjana ja mõtlesin, ma olen elus nagu kõike näinud. Ja siis lihtsalt mõtlesin, et äkki aitaks natukene just nagu Eesti konservatiive, et luua kontakte siin Ameerika maal ja üldse, elu käibki kontaktide peale, et äkki aidata neid ja vabast tahtest. Aga ma ei eeldanud seda, et need poliitikud on täielikult, see on naljanumber. Mõtlen just Eesti poliitikuid, et need karjääripoliitikud, sõnad ei pea, koostööd ei ole võimalik teha, et see on Eesti probleem. Et kui teistes riikides käia, siis seda probleemi nii suurt ei ole. Et kus isegi näiteks, kui Eestis vaatavad, kuidas konservatiivi kõige suurem vaenlane on teine konservatiiv ja temaga kuidagi ei taheta koostööd teha, vaid nähakse ainult vaenlast. Et selles mõttes näiteks Ameerikas mina olen vabariiklaste partei liige ja meil on siin, ütleme, kongressid ja meil ei ole kunagi nagu rusikas taskus käimist. Et on küll tulised vaidlused erinevatel teemadel, aga keegi sellepärast kellegiga midagi siis ei hakka viha pidama või et mina selle vennaga koostööd ei tee või selle vennaga, niisuguse asju Ameerikamaa nagu juht, et selles mõttes on erinev. Kui palju oled sa oma ajast, tööajast ja pordi tegemise ajast ja laste kasvatamise ajast saanud tegeleda siis jälgimise Eesti poliitika? Ma juba kuulsin, mida sa rääkisid, et ja eesti keel on ka sul väga sorav, nii pika aega seal olles. Vaata, see on asi selles, et need tõusikud, kes siia Ameerikasse tulevad, kes töötavad saatkonnas 2 kuud ja siis nad ei mäleta, kuidas see eesti keeles on või siis väänavad seda inglise keelt, siis meie kodune keel on ikkagi eesti keel. Niikuinii saab päeval kogu aeg räägitud inglise keelt, siis kodus on meil ikkagi eesti keel ja eesti meel. Et minu tädi läks 45. aastal Eestist ära Saksamaale ja kui mina teda nägin 92. aastal, siis tal ei olnud mitte mingisugust aktsenti. See on tahtmise asi oma keelt hoida ja ma leian, et see on kõige tähtsam oma kodukeelt hoida. See väga õige. Ja teine asi, mis mind häirib, on see, kui just Eesti poolt tulevad kommentaarid, et Maik Kalamusel on ikkagi aktsent küljes, kui ta räägib inglise keeles. Pagan küll, peabki olema. Ma ei tea, kelleks kas ma peaksin häbenema, et ma eestlane olen, et mul on Eesti aktsent juures. Ma ei näe, ja mitte keegi teine ei näe sellest probleemi peale, muidugi ütleme Eesti kommentaatorid, aga tehke ise siis. Tehke paremini, keegi ei keela. Väga puhas, Maik, ma tegin sulle aplausi, puhas eesti keel. Ma sain aru, et abikaasa on sul Eesti turuk. Jah. Õige mees. No nii, lähme siis, Maik, poliitiliste küsimuste juurde, mida sa kindlasti väga hästi valdad. Mida USA valitsus ja president Trump arvavad olukorrast Euroopas ja sealhulgas Eestis?
No Euroopaga on asi väga kurb, sellepärast et Euroopas on majanduslangus ja tööstused kolivad ära, vaata Saksamaad, Prantsusmaad, need veetakse veel igasuguseid, kuidas ma ilusti ütlen, toslemeid või murjameid veetakse täis, kelle IQ on nagu ülimalt madal, mida sa saada tahad? See paneb sotsiaalteenustele põntsu, see paneb kõigile paneb põntsu ära, nii et see süsteemi saab püsti käia niimoodi. Ja kusjuures näiteks Eestiga on see asi, et ma usun, et sa tead, et Eestis ju arvestatakse ka inflatsioon majanduskasvu sisse. Nii et kui inflatsioon on seal, ütleme näiteks 5% ja majandustõus on 5%, siis tegelikult on kasv on 0. Et kahjuks, ma ei tea, kas inimesed sellest aru saavad või ei saa aru, et see peale 2008. aastast, ma arvan, Eestis ei ole ju olnud reaalset majanduskasvu. Ja muidugi USA teab seda hästi. Kusjuures ma käisin ise Heritage Foundationi akadeemias. Ma vist olen ainukene, sel hetkel vist olin teine eestlane, kes seal üldse kunagi olnud oli, teine oli Ameerika eestlane. Võite uskuda, et nad teavad kõiksugus peensusi. Nad teadsid juba seda, kuidas Eesti sai tasuta Vene elektrit ja kuidas venelane oleks võinud ammu selle elektri Eestis välja lüütada, kui oleks tahtnud. Ja siis ka seda, et Eesti võttis vastu siis miljardite dollarite eest Venemaa elektrit, müüs selle börsihinnaga kallilt oma rahvale maha ja siis lõpuks jättis kõik arved maksmata ja siis oligi kiire see lahtiühendamine Venemaa võrgust. Nii et ütleme siin teavad väga palju asju ja mida ma olen ise südameasjaks võtnud on ka just info edastamine siis Trumpi meeskonnale ja siis ütleme Heritage Foundation ja siin on veel teised organisatsioonid ka, kes tegelevad aktiivselt sellega, et vaadelda, mis toimub Euroopas, eelkõige Poolas ja ka Eesti on tegelikult väga tähtis koht, sest et Donald Trump tahab teha Eestit niisuguseks hüppekohaks äri tegemiseks Venemaaga. Et see on nagu avalik saladus, ma ei tea, kui Eestis sellest räägitud on, üldse mitte. Aga USA, eriti Donald Trump tahab just avada akna nüüd uuesti Venemaaga, eelkõige siis tuumakütuste koha pealt ja põhimõtteliselt tahavad siis peale, ütleme, Ukraina sõja lõppu teha niisuguse väga aktiivse kaubanduse. Ja kui te teate, et nüüd uus see suursaadik, kes tuleb Eestis, USA suursaadik Roman Pippo, tema oli ju nüüd paarkümmend aastat Venemaa USA kaubanduskoja juht, nii et just sellepärast tema saadaksegi Eestisse, et avada uuesti need aknad. Aga muidugi eks see Eesti olukord on nagu ta on, et Eesti on nii korrumpeerunud, et ma arvan, on peaaegu sama palju korrumpeerunud juba nagu Ukraina ja eks siin tuleb neid probleeme ikka veel ette. Ja ma imestangi, et meil taotakse trummi iga päev ja puhutakse pasunat. Homme tuleb Venemaa meile kallale, varuge relvi, olge valmis. Ja omel me kuuleme siit nii meeldivat uudist, et Trump tahab meid platsdarmiks suhteks Venemaaga. Me hakkame siis kõik rasvaseid nägusi pühkima, raha tuleb nii palju sisse. Ma arvan, et kui ikkagi Venemaa turg on Eesti kõrval ja kui diplomaatia toimib, loomulikult me peame ennast relvastama, me peame, mina olen selle poolt, igal mehel peab olema õigus relv omal kaasas kanda, oma kodus hoida perekaitseks. Aga jah, Eestiga on nagu ta on, et siin käivad ikkagi suured hoovused ja kui USA otsustab, et tema hakkab äri tegema, ta teeb seda äri ja kas siis eestlased vaatavad kõrvalt või astuvad siis kampa, sest et Eestis väga paljud ikkagi oskavad head vene keelt ja tunnevad seda vene hinge rohkem kui ütleme ameeriklane. Nii et miks mitte, see oleks võib-olla Eestile väga suur võimalus. Aga 30 aastat on ju Eestis sisendatud seda, et Venemaa toob kohe kallale. Ja kes ei taha uskuda, siis öeldakse seda, et oled Putini sõber või Kremli agent. Et tuletame meelde, et Kapo ju andis Poola saatkonnale Eestis üle siis teatise, et Mait Kalamus on siis Venemaa agent ja see edastati siis vastavalt siis Poola valitsusele ja ka Poola ülemkohtule, et see memo. Nii et kujutate ette, missugused mängud seal käivad ja missugust nagu lollust välja aetakse. Ma küsin sinu käest, Mait Kalamus, 40 000 kuulajas, oled sa agent? Kindlasti mitte. Et ma olen võib-olla selles mõttes erinev, et ma mõtlen nagu oma peaga ja ma tegelen nii, nagu ma ise tahan. Et sellepärast ma pole ka Eestis ühtegi parteisse enam peale EKRE-t astunud, sest et ma ei taha, et keegi üritaks mind suukorvistada või ütelda, mida ma võin teha, mida ma ei või teha. Ja samas, vaata, kui hakatakse piirama, mida sa tohid ütelda, nii nagu ütleme EKRE ajal mul oli, et tulevad e-mailid, et sellest mehest ei tohi rääkida, sellest teemast ei tohi rääkida,
mis kasu siis sellest parteist üldse on? Partei peaks andma sulle ikkagi platvormi, millega sa saad tegutseda ja sa ei pea olema 100% nõus nende asjadega. Mitte vastupidi, et kuulete, et hoia suu kinni selle või teise koha pealt ja eks vaata väga lihtne on kedagi süüdistada mingi agendis olemise. Kui arvestada seda, et minu firma suurimad kliendid on siin Valge Maja, USA ülemkohus, Pentagon, siis on selge, et minu taust on nii kõvasti ära kontrollitud, et enam rohkem seda kontrollida ei ole vist võimalik. Pühapäev Toomas Pauriga. Pühapäev Toomas Pauriga. Siuke mees, EKRE mees tegi, Riigikogu aseesimees tegi taotluse OSCE-le e-valimiste kohta, sealt tuli ka vastus ja sina viisid selle ka ühe kirjaosa sinna USA saatkonda, said sa sinna ära viia ja mis seal öeldi? Ja, aga alustame ette sellest. Kui mäletate paar aastat tagasi meie MTÜ Konservatiivne Eesti alustas siis paberite kogumist, dokumentide tegemist, et saata see siis Veneetsia komisjonile. Ja sellega tegeles põhiliselt Jaak Valge ja siis Andres Aule. Niimoodi, et EKRE-ga seal nagu midagi eriti tegemist ei ole. Ja need paberid sai kokku pantud, aga et OSCE-le edasi anda, ei olnud muud varianti, kui selleks pidi olema siis EKRE allkiri, et edasi anda. Ja EKRE selle Arvo Aller andis seal allkirja ja sai sisse antud. Tegelikkuses EKRE ei teinud mitte midagi, see on täiesti null. See on täiesti niisugune palagan, mida nad teevad, aga muud varianti lihtsalt ei olnud, et pidi saama endeks allkirja ja anti siis OSCE-le need samad Veneetsia paberid anti sinna sisse, mitte mingid uut paberid, mitte midagi uut nad ei teinud. Andsime sisse ja ütleme tegelikkuses see raport tuli päris hea, tuli täpselt see, mis oli meile vaja ja see rapordi ma andsin kohe edasi siis Euroopa Liidu siis parlamendi liikmetele, andsin selle edasi suurtematele 105 suuremale siis meediakompaniile ja siis ka muidugi USA-s nii Heritage Foundationile kui siis ka siis sai J.D. Vance'i kabinetis edasi anda. Nii et ja just nõudega see, et Eesti uus suursaadik läbi loeks, et teaks täpselt, mis seal ees ootab teda, kui ta on sinna tulemas. Kahju, et USA valitsus ei hakka sekkuma Eesti riigi tegevusse. Ma küsin siis sinu käest järgmise küsimuse, et Trump, kui sai presidendiks, et 24 tunniga lõpetab ta sõja Ukrainas ära, nüüd on läinud see väga pikaks. Ma saan aru ka, et ega Trump siin maailmas üksi ei otsusta, selleks on juudi kogukond, aga nüüd ta ütles 50 päeva andis Putinile aega, üleeile teatas 15 päeva, et kas seal on ka mingid mängud, ma ei usu, Trump väga tahab kakelda Putiniga. Kindlasti mitte, kuna USA tahab väga teha äri Venemaaga, see nende huvides asi ära lõpetada aga miks see asi nagu Trumpil läbi ei läinud? Mina ütlen Trump, mitte Trump, sest et eesti keeles on ikkagi Trump, eesti keel on foneetiline keel ja miks see ära on just see Euroopa Liit, see sama neetud Kaja Kallas ja von der Leyen olid need, kes hakkasid sinna vahele suskima ja kui siis Trump võttis Ukraina tagant rahad ära, kes siis sinna hakkas raha sisse pumpama, et see konflikt edasi käiks, see oli Euroopa Liit ja nüüd on Euroopa Liit ju vastu võtnud, et nad annavad $1 trillion sõja jätkamiseks, sellega on suhteliselt raske ära lõpetada asja, kui sinna lõkkesse seda bensiini juurde valatakse. Eurooplased mitte eurooplased, ütleme see Van der Leyen ja Kallas, nende huvi on ainult sõda ja tapmine ja neid ei huvita üldse see, et just kohalikud inimesed saavad surma, aga ju see rahapesu seal, mis on suurem osa käinud juba pikemat aega, tahab jätkamist, taskut tahab täitmist, see sama raha, mida Eesti sinna saadab, ega see kuskile mujal ei lähe, see läheb ikkagi lõpuks kellegi teise taskusse ja ukrainlane seal kaevikus, kes sureb, temal ei ole mitte mingit kasu sellest. See on suurte mäng ja nii nad tahavad seda raha põletada. Ja praegusel hetkel on näha, et Euroopa Liit on ikka nii suures jamas, et neil ei ole muud varianti, kui nad peavad võtma siis selle seisukoha, et see jama tuleb ära lõpetada. Ja eks seal ka Donald Trump ole selle nagu siis taga, et see asi juhtuma hakkaks. Eks Trump loodab, et kuna praegust Ukrainas käivad tänava demonstratsioonid, väljaastumised rahva poolt, mis on ka kindlasti USA poolt organiseeritud, et see mees kas astub tagasi või võetakse maha. Ja me ei tea, kelle poolt see organiseeritud on, et alati on see vaata, kes sinna raha paneb alla.
aga ma tean seda, mul endal palju Ukraina tuttavaid, kes seal Ukrainas elavad ja nad ei ole üldse õnnelikud Zelenski üle juba pikemat aega. Esiteks Zelenski, kui tema sai võimule, kuidas ta võimule sai, et tema lubas, et ta lõpetab sõja ära. Aga mis praeguseks juhtud on, isegi enam ju Ukrainas valimisi ei ole. Põhimõtteliselt on seal diktatuur. Kõik meedia on allutatud riigile, sõnavabadus on ära kaotatud. Ütleme seal kirikud, Venemaa siis õigusu kirikud on kinni pandud. Ega rahval saab ükskord nagu hing täis sellest jamast. Et niimoodi ei ole ju jätkusuutlik see asi. Ja kui arvestada sellega, et selle sõjaga võtab siis Ukraina nii palju laenu, kes selle kinni maksab pärast poole? See on vaene Ukraina maksumaksja. Nii see kahjuks on. Ja mina usun seda, et septembriks on see konflikt lõppenud ja septembrist on siis ka meil uus USA suursaadik Eestis kohal, Roman Piipko. Kuidas USA valitsuse administratsioon suhtub meie Kaja Kallasesse seal Euroopa tegevusse? Sa natuke küll rääkisid, aga äkki rääkid pikemalt? No jah, vaata see Kaja Kallas on täpselt siukene, et see on juba nagu tsuksi naljad siin. Kui kohtumistel käid, siis inimesed ütlevad, sa oled Eestist, et Kaja Kallas, et kas eestlased ongi sellised? Ja siis räägid, et ikka ei ole. Et iga tsitaadi, mida Kaja Kallas suudab välja ütelda, siis võtab igal pool muige näole, et nii rumal ei saa inimene olla. Kahju muidugi, et selline eestlase nagu siis stereotüüp on tekkinud ja siin pean tõestama seda ja ütleme inimestele, et kui teistes riikides pannakse ikka targemad pead ette otsa, siis Eestis on vastupidi. Kõige rumalam külas sinna ette otsa, kui vaadata Eesti valitsust ja kõike seda, et enam hullemaks minna ei saa see asi ja see kõik on muidugi e-valimistega seotud kahjuks. Ja sellepärast ka Eesti niimoodi raskustes ongi. Just meie valitsuse ja meie Kaja Kallase kogu selle mafia pärast. Et nii ta kahjuks on, aga nad on väga teavad. Nad teavad seda, mis see Kaja Kallas teeb ja ei ole üldse siin imestanud, et tema nagu niisugune täielik antikangelane, ütleme Ameerika maal. Euroopa Liit ise aru ei saa ja Kaja Kallas ammugi. No jah, ega see midagi, ütleme, intelligentsiga hõisata ei ole. Kui ta oma karjääri alustas ikkagi, ütleme, advokaadi abina peale seda juba läks sinna peaministriks selge, et see midagi head ei saagi tulla. Et nii ta kahjuks on ja USA ei võta teda kui võrdset, sest et teda pole keegi valinud sinna Euroopa Komisjoni asepresidendiks, et tal ei ole mandaati, rahva mandaat. Nii et sellepärast teda ei võeta tõsiselt, sellepärast ka von der Leyenit ei võeta tõsiselt, sest et nad ei ole rahva esindaja. Ja USA ongi rohkem võtnud sellise suuna, et nad tegelevad Euroopa Liidus erinevate siis riikidega otse oma siis sõjanduse, kaitse ja kõige muuga läbirääkimistega, et nad üritavad siis seda Euroopa Komisjoni kõrvale hoida. Ma ise mõtlen, et Trump ja Ameerika administratsioon tahab seda ära lõpetada ja katsub sealt vaikselt välja tulla, aga Euroopa Liit aga surub ainult peale ja eriti Saksamaad märtsed, mis taga on juhtunud? No, et seal on ikka korruptsioon ja rahad ja sõjatööstuse rahad ja kust, ütleme, see on kõik rahapesu ja selline asi, et see ongi see mootor, mis seda nüüd sõda edasi viib ja see on ka see, mille pärast Euroopa Liit, kas ta kokku kukub, aga majanduslikult läheb ta ikkagi põhja. Siin, kui vaadata USA majandust, kuidas USA majandus tõuseb nüüd, kuidas tänu tariifidele tekib siin aina rohkem ja rohkem töökohti ja ütleme, elekter on siin ikkagi 4 korda odavam kui näiteks Eestis. Sa ei saagi võistelda ja ütleme, maksud on ka madalad, ei olegi võimalik võistelda ja sellepärast Euroopa Liit, kui midagi tõsist ei juhtu, siis Saksamaa majandus ja Prantsusmaa majandus, need kukuvad kokku ja vaadata praegu, et Poola majandus on just tõusuteel, kuigi Donald Tusk üritab seal segadust korraldada, aga õnneks on neil konservatiivne president, kes selle silma peal hoiab. Sa tõid korraks jooksis Poola nimisid läbi, et sinule anti hiljuti Poolast medal, mille eest ja kes sulle selle andsid? Poolas andis siis ühing, see on siis Poola siis advokaatide assotsiatsioon andis mulle medali, selle medali nimi on Fides Legibus. Et seda antakse üldiselt ainult nendele, kes on midagi suurt korda saatnud siis Poola konservatiivide heaks. Nii et ma olen esimene välismaal üldse, kes selle sai. Ja mille eest see oli see, et kui Donald Tusk sai võimule, siis Poola ülemkohus üritati siis seda üle võtta Donald Tuski poolt, aga vastavad siis materjalid sai edastatud siis sel hetkel lihtsalt senaator veel olev J.D. Vance'ile ja sai selgitatud aktiivset olukorda ka kongressmanidele, mis toimub Poolas.
Poolas ja tänu sellele siis ikkagi see vasakpoolne valitsus võttis hoogu maha ja kõige tähtsam ongi just see, et info edastamine üritati igatepidi siis maha suruda, üritati seda igatepidi ära katkestada, et ei jõuaks info USA valitsuseni ja tänu sellele siis saingi selle medali ja olin otse-eetris siis Poola televisioonis, andsin seal palju intervjuusi selle koha peal ja muidugi see advokaatide assotsiatsioon Poolas, seal on tuhandeid liikmeid, aga põhiliselt on seal just praktiliselt kõik Poola ülemkohtu kohtunikud, seal on siis Poola, ütleme siis madalamate astmete kohtunike umbes 1000 ja siis tippadvokaadid, Poola on tippadvokaadid, nii et sellel on palju rohkem kaalu kui näiteks Eesti presidendi mingisuguse medali, mida antakse suvalisele lauljale või tantsupoisile või siis mingisugusele geiaktivistile, nii et need mõõtmed on natuke teised ja Poolas on ka muidugi ju 40 miljonit elanikku, nii et see on ikkagi suur riik ja on niisugune rahvuslik. Kas ma saan õieti aru, et sa käisid kohe nende probleemidega Ameerika senaatori juures rääkimas ja võitlesid selle probleemi siis niimoodi, et see sai lahendatud? Isiklikult sai käidud ja sai edasi antud materjalid. Et selles mõttes oli nagu loto võit, et J.D. Vance sai siis asepresidendiks, nii et selles mõttes sai väga õigesse kohta informatsioonid, asjad antud. Et samamoodi ma andsin ka siis ju Eesti poole pealt erinevad paberid, aga Eestis ma ei saanud nagu koostööpartnereid. Keegi ei ole nagu huvitatud sellest, et samamoodi ma andsin ju edasi selle sama palvekirja, et Eestisse saadaks siis korralik USA suursaadik. Keegi ei toedanud Eestis, et ma sellisele asjale alla poolakad tegid täpselt samamoodi, nemad suutsid, Poola konservatiivid suutsid kõik kokku tulla ja suutsid selle kõik ühiselt teha ja ka Poolal on siis nüüd uus suursaadik kohale tulemas, kes on korralik konservatiiv. Neid töid ja asja on päris palju tehtud siin ja see ongi nagu üks suur mure on, et näiteks siin USA Trumpi advokaadid olid nõus tulema Eestisse kohalike omavalitsuste valimisi vaatlema, aga selleks oleks vaja olnud jällegi Eestis konservatiivide vahelist omavahelist koostööd ja kahjuks keegi ei ole huvitatud sellest ja minu rahakott sellele ja minu siis MTÜ konservatiivne Eesti rahakott ei kannata selliseid väljaminekuid, et tuua siis USA-st välisvaatlejad kohale. Selles mõttes on nagu kahju ja kahju on selles, et väga palju vastutöötamist on. Ja, ütleme niimoodi, et vabandust sõigasin korra, et kõik vannuvad e-valimisi, näitavad rusikat ja lärmavad ja kirjutavad ja räägivad, aga kui antakse võimalus, et see küsimus ära lahendada, siis absoluutselt selle jääks ei liigutata isegi särme otsa. Absoluutselt mitte. Kui rääkida seda, et ma käin siin Ungaris, Poolas konverentsidel ja ma pean kõnesid ja põhiliselt kõnesid ja intervjuusi annama just Eesti e-valimiste koha pealt. Siis viimane kord, kui ma Poolas olin, ma andsin siis Poola konstitutsiooni kohtus andsin siis kõne Eesti e-valimiste kohta, mis läks ka otse-eetrisse Poola televisiooni ja kui ma rääkisin seal, mis on e-valimised ja mis on Kaja Kallase vägiteod, siis järgmise paari päeva jooksul tulid mulle sõnumid, et ära nii tee, et ära räägi Eesti kohta halba, et see toob Eesti imidžile ainult halba ja seda rääkisid teised konservatiivid, aga sa peadki probleemidest väljaspool rääkima. Ennem nagu mitte midagi ei juhtu, nad peavad teadma, et need, kes seal Eesti valitsuses on, need ei ole rahva soov, see ei ole rahva poolt valitud, see üks kahendik, see on siis pool häältest tuleb e-valimistest, mida ei ole võimalik absoluutselt kontrollida. Nii et ja paned tähele, mitte üks Eesti tegevpoliitik pole mitte kunagi väljaspool Eestit rääkinud ei Kaja Kallasest ega ka e-valimistest. Nad on täiesti nagu sukkvait. Ei ühtegi intervjuud, mitte midagi. Et ma ei tea, mille pärast. Küsige enda poliitikute pärast, miks te väljaspool Eestit sellest ei räägi. Te räägite küll ilusasti nüüd Riigikogus seal, aga mis kasu sellest Eestis, väikses Eestis sellest Riigikogus rääkimisest on? Maailm peab teadma sellest, mis jama siin toimub ja mismoodi siin Eestis seda Hugo Chavez'i e-valimisi kasutatakse. Ja, imelik on see, et täna on Eestis valitsuse reiting 14,5%. Sellise reitingu pealt peaks valitsus kohe kiiresti tagasi astuma eesos peaministriga, aga millegi pärast seda ei tehta ja lasevad lustilist edasi. Ja minu meelest e-valimisi üheski Euroopa riigis ei ole olnud ja ei ole tahetud ka vist teha. Sellel plaanis küll ei ole. Ma tean, et Soomes tehti siis nagu siis uuring e-valimiste kohta ja seal öeldi, et see on liiga ohtlik ja see võib lõhkuda igasuguseid aluseid, et kui võtame
kes teevad siis internetivalimisi, on siis Venezuela, sama siis tarkvaraga tehakse Eestis ja siis venelastel Venemaal on siis oma tarkvara, millega nad teevad, aga ma ei usu seda ja seda ei ole võimalik auditeerida ja kui üritad seda teemal midagi teha, siis on täiesti kivisein vastas Eesti poole peal. Ja seda ta ka muidugi mainid, et ma ei tea, kas Eestis on seda teada või ei ole teada, et koos Daniel Mereäärega me ju andsime asjaga Euroopa Liidu inimõiguste kohtusse selle sama nüüd 2023 Riigikogu valimiste kohta, sest et kui te teate, siis need e-hääled, mitte üks digiallkirja sertifikaat polnud õige, need olid vananenud, nii et kui on vananenud sertifikaat, siis on selge see, et see hääl ei tohiks lugeda, nii et kõik need hääled olid vanade sertifikaatidega ja see on nüüd inimõiguste kohtus ja eks me näeme, mis sealt tuleb, aga tuleb seda tuld hoida üleval ja see on ainult hea. Pühapäev Toomas Pauriga. Pühapäev Toomas Pauriga. Nii, mida arvab USA administratsioon permanentsest musta raha voolust läbi Eesti pankade? See on üks teema, millega tuleb tegelema rohkem hakata. Ma usun, et see on kuidagi nagu tahaplaaniline ja tuleks need paberid kokku koguda ja edastada siin vastavatesse organitesse. Ma usun, et see on asi, mis käis perekond Kallase teadmisel, võib-olla ka mahitusel. Ja ma usun, et need niidid on väga-väga sügavad ja ma usun see maffia raha, mis selle ära pesti, ja mille pärast siis Aivar Rehe oma siis aianurka ära suri, 4 päeva otsiti ja siis 4 päeva vastas leiti pisikesest aianurgast teda oma kodus, et on selge see, et seal olid mingisugused diilid ja seal taga on siis see terve Eesti valitsus ja ma usun, see kõik see korrupeerunud sund seal on selle taga. Et see on niisugune asi, mida tuleb veel üles võtta ja tuleb vastavalt siis need dokumendid kokku korjata ja edasi anda, et ega sellega nalja ei saa. Selge ja viimane küsimus, heiluti käis siin USA's väga tuntud YouTuber, 42 miljonit jälgijat olevat tal olemas, neegripoiss ja valitsus maksis selle eest 30 000, et käis andis meie peaministrile kätte, mis sa sellest arvad? Need mustlasi või neegrid või kuidas seda kutsuda on siin Ameerikas päris palju ja suurem osa elavad nad getodes ja seesama noor poiss, eks ta on ka niisugune väga geto välimusega. Miks ta Eestis käis, sellest ma aru ei saa, sest et ega ta Eestile, mis kasu ta võiks tuua? Kas tahavad seda, et nüüd geto mustad tuleksid siis Eestisse puhkama või milles see nagu mõte on? Et ma ei saa aru, kellele see suunatud on. Võib-olla on see suunatud Eesti noortele, et näete, et meie oleme ka nii lahedad, toome musti maale. Aga Eestis on ju need Boldi vendi musti küllaga, et võtnud mõne selle ainult $100, et see kuskil 30 000 kohale meelitada, see on selge absurd ja anda siukesele YouTuberile 30 000, see on silmnähtav ülemaksmine. See on täiesti absurdne. Sellised asjad saavad juhtuda Eestis, kus öeldakse, et raha pole, paneme autodele maksud peale, tõstame käibemaksu, aga samas toome 30 000 eest mingisuguse Jordi endale maale. Et vabandust väljenduse eest, aga ma ei näe mitte mingisugust kasu. Ma leian rohkem sellest, et see on kahju Eestile. Selliseid inimesed oleks toonud Elon Muski Eestisse, teine asi, oleks arvanud, et äkki teeb siia investeeringu, äkki tutvustab Eestit rohkem. Oleks teine asi olnud, aga niimoodi YouTubereid, mingisuguseid influencereid sisse tuua, ma ei näe. Ma arvan, mitte üks normaalne inimene ei näe seda, mitte mingisugust loogika. See on minu arvamus. Suur tänu, aitäh. Suur tänu sulle, Mike, väga hästi rääkisid ja loodame sinuga veel koostööd teha. Need ilusad päeva jätku, sulle on hommik, meil hakkab õhtusse kiskuma, aga aitäh sulle ja aitäh teile head raadio Ring FM kuulajad. See oli Toomas Pauri autorisaade ja kuulake siis seda nii palju kui suudate. Pühapäev Toomas Pauriga, raadio Ring FM eetris igal pühapäeval kell 10.